Saluton mi amico, kiel vi fartas? Mia nomo estas Tony, mi estas Canadano, bonvenon al mia blogo. Mi faris ĉi tion blogon, ĉar mi volas praktiki paroli Esperantan. Mi estis en franca margado lernejo dum kvar jaroj. Mi studis la araba dum sep jaroj. Mi ne povas legi, skribi, paroli aŭ kompreni la araba aŭ la franca. Mi eĉ ne povas diri unu frazo. Mi studis Esperanton dum 6 monatoj. Kai vi vidis mian nivelon de flueco. Esperanto estas tre facile komparita al aliaj lingvoj. Mi loĝas en apartamento. Mia sola ŝatokupo estas lerni. Mi ŝatas lerni pri ajn temo. Plejparte mi ŝatas lerni pri teknologio kaj psikologio. Ankaŭ mi ŝatas spekti filmojn. Mi vere ŝatas Steve Jobs, ĉar lia dediĉo. Mi volas havi lian dediĉon. Fine, mi volas vivi en mondo de amo. Ĝis!